kita membaca khusus masalah kurban. Kita membaca kitab khusus masalah kurban. Bilanya kada tuntung minggu ini minggu dudi mau bersambung. Kurang lebih 20 harian lagi kurban, tanggal 27, okay. Hari rayanya 27, jadi kurang lebih sampai tanggal 30 karena kita pelaksanaan. Ada ini tanggal berapa nih? Tanggal 13, jadi kurang lebih 14 hari lagi lah. Nah, ya, jadi kita membaca bab masalah kurban. Jadi buka halamannya 223 itu bahagian 2 bab bagian juz yang kedua. Siapa tahu ada yang hendak berkurban atau tahun dunia atau bila kita ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ajali wa dhurriyyatihi wa tabi'ina bi ihsan ila yaumiddin ila ruhi sayyidi Syekh Abdul Qadir Jalani Syekh Muhammad Ibrahim Al-Khalwati ila ruhi sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani Syekh Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Kalampayan ila ruhi Syekh Abuddin Al-Banjari ila ruhi Syekh Nawawi bin Umar Al-Banjani Syekh Jainuddin Atumbawah wala Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari Al-Maqi wala Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bang Al-Banjari wa khususan li ruhi Al-Ustaz Al-Azam Awliya Al-Muttaqin Al-Arif Billah Syekh Maulana Abi Muhammad Amin Badari wa li kulli natin salih wa ila hawdatin Nabi Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين آمين باب الأضحية. Ini bab pada menyatakan udhiyah yakni kurban, yaitu barang yang disembelih daripada unta atau sapi atau kerbau atau kambing karena menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam masa yang lagi akan datang kenyataannya. Artinya orang yang berkurban menyembelih hewan yang disebut itu tadi, kambing, sapi, unta atau kerbau, nah itu tujuannya adalah untuk mentakarrubkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mendekatkan keimanan kita, untuk mendekatkan jiwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala melalui ibadah menyembelih hewan binatang itu tadi. Nah, bisa juga diambil kesimpulan orang yang sudah melakukan kurban, orang yang sudah berkurban menyembelih hewan itu tadi, maka ia dekat, hampir jiwanya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bermula dalil yang menyebutkan korban itu dahulu daripada ijma' firman Allah Ta'ala fasalli li rabbika wanhar, yakni sembahyangkan olehmu wahai Muhammad hari raya dan sembelih olehmu kurban. Ini dalil di dalam Al-Quran
firman Allah Ta'ala nang menyuruh untuk melaksanakan ibadah kurban penyembelihan hewan tadi. Fasalli, sembahyang olehmu wahai Nabi Muhammad, masuknya sembahyang hari raya. Terus wa rabbika wanhar, dan bagi Tuhan engkau hendaklah menyembelih. Dan sabda Nabi SAW, ma'amila ibni Adam yauman nahri min amalin ahabbu ilallahi ta'ala min iraqatid dami annaha ta'ti yaumul qiyamati biquruniha wa inna dama la yaqa'u minallahi bimakanin qabla an yaqa'a alal ardi fatayyibu biha nafsan, yakni tiada jua dikarenakan oleh anak Adam, artinya manusia, daripada sesuatu amal pada hari raya yang terlebih gemar Allah Ta'ala, artinya luar biasa cinta dan gemarnya Allah daripada ibadah itu, daripada menumpahkan darah, yakni menyembelih kurban, dan bahwasanya kurban itu lagi akan datang ia pada hari kiamat dengan sekalian tanduknya dan kukunya, kakinya, dan bahwasanya darahnya jatuh ia daripada Allah pada suatu tempat kemuliaannya, dahulu daripada bahwa jatuh ia ke bumi. Maka sukakanlah diri kamu dengan kurban itu. Riwayat Tirmidzi dan Hakim. Pada hari rayanya, jadi amalan yang paling hebat pada hari raya itu adalah amalan sesuatu menumpahkan darah, yaitu dengan menyembelih hewan itu tadi. Belum lagi darahnya itu gugur ke tanah, nah itu sudah mulia dan dimuliakan dan sudah sampai amal itu tadi. Maka disunatkan, disuruh untuk berbahagia dan berbangga melakukan ibadah kurban itu tadi. Nah inilah kada lawas lagi nih, kurang lebih 14 hari tadi. Tadinya 27. Nah ini sudah tanggal 13, kurang lebih 14 hari lagi. Dan 14 hari lagi. Oh, dilarap janggut. Kalau pina salah tangkap tak bisa. Disuruh nang ganal, maka ganal benar kan nang di ujung sana. Nang ganal. Padahal piana di hulu sungai itu larang sapi kita di sini daripada hadangan. Hadangan di hulu sungai itu karbau itu paling-paling nang 12 juta, 13 juta. Membawanya mana? Kadep yan. Nggih. Bak larang bermobil pada nang bakapal. Nggih membawanya. Larang bermobil, mulai paminggir itu pada kesini buahnya paling gancang bener 1 juta gini bawa bubuhannya. Kalau ada kita neng ini, amun sapi harganya bisa sampai 20, ada nang lebih. Kalau hadangannya gitu pian 17 juta, 18 juta, wah kono bener hadangannya di daerah hulu sungai itu. Nah jarangnya kalau kebanyakan kan kita sini sapi hadangan. Mana hadangannya bersih di sana nang itu. Tuh. Ini mudah-mudahan kita nak ulun aja nih, kalau ada suatu kurban lagi.
Ada sebuah korban perasaan benar ini. Ya kalau dirlah. Kadir nih korban perasaan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Azimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum." Yakni perbesarkan oleh kamu akan sekalian kurban. Perbesarkan oleh kamu akan sekalian kurban. Karena bahwasanya ia jadi tunggangan kamu atas titian pada hari kiamat. Nah maksudnya kayak ini, ibadah nang kita lakukan penyembelihan hewan itu tadi karena di hari kiamat dirupakan oleh Allah Subhanahu wa taala berbentuk kendaraan, berbentuk tunggangan. Nah maka sebagus-bagus kendaraan dan tunggangan itu nang ganal, nang baik. Karena di sini karena ada caranya nang kayak apa cara istilahnya pelaksanaan kurban itu dan apa hukum-hukumnya dalam berkurban itu. Karena di sini kan ada. Nah ini artinya kita belajar dahulu, mengaji dahulu ilmunya, hanyar melaksanakan ibadah kurbannya itu tadi. Penting benar ya, penting benar nih belajar nang ini dulu nah, mengetahui nang ini nih penting benar. Karena ujar Nabi, man amila bi ghairi ilmin mardudatun la tuqbalu. Barang siapa beramal, baik amal itu yang wajib maupun yang sunat, bi ghairi ilmin, dengan tanpa pengetahuan, artinya kada belajar, kada dipelajari nang amalan itu tadi dulu, mardudatun la tuqbalu, mardudatun ditolak, la tuqbalu tidak diterima. Kayak anak sembahyang, kita belajar dahulu apa-apa syarat wajib sembahyang, apa-apa syarat sah sembahyang, dan apa-apa yang membatalkan sembahyang, lebih-lebih yang haram dan yang makruh di dalam sembahyang itu. Demikian sah dan batalnya. Nangke dicoba kurban, kita harus tahu dulu nang sah kurban itu, nang istilahnya batal kurban itu, nang haram atau halal di dalam pelaksanaan itu kita harus tahu. Sebelumnya itu kita belajar. Ya lebih bagusnya juga bagus saja Pang istilahnya hadisnya tadi tenah. Barang siapa berkorban itu tadi, maka inya karena di hari kiamat diberi tunggangan menuju yaitu yaumal kiamah betitik di siratal mustaqim. Model kayak kita di dunia gitu nah, ada nang berjalan batis, ada nang pakai kendaraan, dan ada nang di istilahnya pakai pesawat, itu ada nang pakai mobil itu, dan itu juga kita berjalan di titian siratal mustaqim karena kita aja masing-masing hal keadaan di dunia. Nah bagi di dunia orang yang melakukan ibadah kurban penyembelihan itu, makanya pada ketika inya berjalan di titian siratal mustaqim akan diberikan kendaraan yang dirupakan seperti hewan yang inya sembelih tadi. Syahdan bahwasanya kurban itu sunnat muakkadah pada hak kita umat yang merdeka atau muba'ad, lagi mukallaf, lagi rasyid, lagi kuasa ia atas mengerjakan dia. Nah jadi
Kalau untuk kita selaku umat Nabi Muhammad SAW ini, ibadah kurban itu tadi hukumnya sunnat muakkad. Artinya sedikit lagi tingkatannya hampir wajib. Sedikit lagi tingkatannya hampir wajib. Bahasannya tuh sunnahnya tuh sangat dianjurkan dan sangat istilahnya digemarkan oleh Nabi buat penyembelihan atau ibadah kurban itu tadi. Sunnat muakkad bilang hampir hendak wajib gitu. Cuma masih dalam lingkungan koridor sunnat berkorbannya itu tadi. Tetapi harus bagi wali, bapak atau nenek mengorbankan yang diwalikannya daripada harta dirinya seperti barang yang lagi akan datang kenyataannya. Tetapi harus bagi wali, artinya boleh-boleh aja, boleh-boleh aja umahnya, abahnya atau nininya mengerjakan kurban si anak itu tadi dengan berwali, dan wajib kurban itu atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususiat baginya, bagi Nabi SAW, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, umirtu bin nahri wa huwa sunnatun lakum, yakni telah disuruhkan Allah Ta'ala akan daku berkurban dan yaitu sunnat bagi kamu, riwayat Tirmidzi. Nah ini kalau lawan Nabi, hukumnya berkorban itu lawan Nabi, itu wajib lawan Nabi. Ada bagi kita selaku umat yang ini hanya sunat aja hukumnya. Walaupun sunat, tapi itu kan syariat, sunnah Nabi dan syiar agama. Kalau Nabi Ibrahim lebih lagi sih Din. Karena awal-awal yang melaksanakan kurban ini yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Nang asalnya itu anak sidin Nabi Ismail dihurupi lawan binatang kibas itu tadi dari surga. Tuh. Lalu hingga pelaksanaan ibadah kurban itu tadi turun hingga kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW sebagai istilahnya ibadah yang wajib bagi Nabi, lawan bagi umat Nabi kita selaku umat ini itulah sunnat muakkadah. Dan lagi sabda Nabi SAW, kutiba alayyan nahru wa laysa biwajibin laku alaikum, yakni telah dipardukan atasku berkurban dan tidak wajib ia atas kamu, riwayat dari Daraqutni. Nah, jadi ada dua kalimat ucapan Nabi melalui hadis ini tadi, bahwasanya kurban itu wajib lawan Nabi dan sunnah lawan kita. Maka pian nang sunnah nang inilah ujar Guru Bahari, nilai ibadah atau derajat terangkatnya seseorang tadi. Semakin banyak nang sunatnya, semakin tinggi nilai ibadah derajat seseorang itu tadi. Nah, ya kalau sembahyang sama 5 waktu, terus isinya puasa sama di bulan Ramadan, haji juga dan yang lainnya, nanang sunat-sunatnya. Nah ini tuh, inilah kelebihan, keistimewaan, khususiat daripada orang-orang yang diberi kemampuan di dalam dunia atau diberi harta nang labihan daripada keperluan hidup nang ini berkorban. Nah ini misalnya lah amun kambing di sini larang Bang, bisa sampai 4 juta, 3 juta paling murah, 2,5 juta itu bilang jarang. Amun di Banjar, di kampung Arab sana di Sungai Jingah tuh
pian 1.500.000 2 juta nih itu gana ada kambingnya nang di kampung Arab nang itu. Amun kita di sini itu paling murah 3 juta. Amunnya sapi kita di sini paling murah 15, 17 bisa 20 ke atas. Itu. Dan adalah kurban yaitu sunnat kifayah bagi seorang. Nah ini mulai perhatikan biarlah. Ini nang kakanakan nih, nang mana ada kitab-kitabnya perhatikan nih. Dan adalah kurban itu sunnat kifayah bagi seorang jika ada baginya berbilang-bilang ahlil bait. Sunnat kifayah. Kalau nang isinya fardu kifayah, nang kisah fardu kifayah. Fardu kifayah nang ini dalam sakampungan nang itu nah. Amunnya kada nang bisa, kada nang mengkar, kada bisa menggawi, kada menggawi, maka sakampungan menanggung dosanya. Tapi apabila istilahnya dalam sakampungan nang itu ada nang bisa menggawi fardu kifayah itu sekali memandi, maka seluruh orang nang di kampung itu tadi jatuh daripada hukum melaksanakan fardu kifayah nang itu karena seikung ada nang bisa. Nah terus di dalam kurban nang ini, di dalam kurban cuma hukumnya aja, nah jadi sunat kifayah dalam satu rumah nang itu tadi. Artinya dalam sarumahan saya pun nggak ada menggawe, maka hukum sunat kifayah itu sudah jatuh di dalam sarumahan itu tadi. Cuman kalau tuntutan disuruh untuk berkorban, tuntutan sunat muakkadah berkorban, itu memang semuaan. Sarumah misalnya ada orang 20 sarumah, bahkan umahnya Saikong, abahnya Saikong, anaknya 20. Jadi ada Saikong aja nang kau menggawi siapa abahnya nang kau menggawi nang lain kada kau menggawi. Nah maka gugurlah sunat kifayah itu tadi dilakukan oleh Saikong abahnya itu tadi. Menyumbali. Misalnya pian sarumahan orang 10. Nah sakit-sakit berataan. Jangankan menukar kambing, nukar sandal aja kada kawa. Lah ada Saikong nang kawa, lalu nang itu nang menyumbali, artinya menukar, lalu menyumbali melaksanakan, maka nang lain ini gugur sudah di pintangan sunat kifayah gitu tadi. Cuma tuntutan, arti tuntutan itu anjuran dari syariat, dari isinya sunnah, tetap dituntut sunat untuk berkorban. Amun kawa, amunnya kada kawa dalam sumran sudah ada Saikong. Itu sudah ada, cuma alangkah lebih bagusnya lagi nah saban rumahan, saban ikungan dalam sarumah itu beretaan amunnya kawa. Jadi upian tadi orang 21 sarumah nih. Nah Saikong perinduan 21 anaknya. Nah maka 3 ikung sapi menyumbari. Amunnya kada kawa 3 ikung sapi, Saikong barang. Amunnya kada kawa Saikong sapi, Saikong kambing barang. Nah maka nang 21-nya, nang 20 nang ini gugur sudah hukum sunat kifayahnya. Sarumahan. Amun rumah kan aja. Dalam ahli bait gitu. Yang harus kumpul guru memandiki nasi kongkong itu wajib pak. Nang orang nak berkorban tuh kah? Nah itu adat saja kita. Adat saja, tradisi. Adat tradisi orang kita zaman bahari. Nang kada, di dalam hukum kada, kada dalam hukum.
Nah, jadi saya kungkin ada nang kawa berkurban di dalam sarumahan, hukum sunat kipayahnya, bukan isinya pekerjaannya, sunnah kipayahnya itu sudah gugur digawi oleh nang saikung dalam sarumahan tadi. Lagi nak kita ulangilah, kurban yaitu sunat kipayah bagi seorang jika ada baginya berbilang-bilang ahlul bait. Artinya di rumah itu banyak orangnya. Nah, saikong haja menggawi temannya sudah sunat kipayah. Dan jika tiada berbilang ahlul bait, maka itu sunat ain. Nah, amunnya di rumah itu kada ada lagi orangnya, cuman seorang-sorangan aja. Nah, maka hitungannya sunat ain. Lain fardu ain, sunat ain. Dan makruh meninggalkan kurban karena ikhtilaf ulama pada wajibnya. Nah, ini makruh hukumnya meninggalkan berkurban karena ulama ikhtilaf. Artinya ada yang memadahkan wajib, ada yang memadahkan sunat. Nah, jadi ini bagi nang mampu, nang duit ada, kemampuan ada, dan masa istilahnya hari kurban itu menemui. Nah, maka makruh hukumnya meninggalkan, artinya kada menggawi, kada berkurban. Sini kan ada kan ini. Okay. Nah, makruh meninggalkan karena ikhtilaf ulama daripada wajibnya. Ada yang memadahkan wajib, ada yang memadahkan sunat tadi. Maka dari karena ini adalah kurban itu terafdol daripada sedekah sunat. Nah, waktu hari raya, waktu tanggal 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, 13 Zulhijjah itu disebut dengan hari tasyrik. Mulai hari raya, imbah itu imbah sehari, 2 hari, 3 hari. Nah, lebih hebat, lebih afdol nang bakurban itu tadi ketimbang basadakah. Atau misalnya contohnya lah, bakurban misalnya kan 3 juta. Bakurban 3 juta. Ada nang istilahnya basadakah duit 3 juta. Hibat nang bakurban menukar kambing 3 juta tadi ketimbang nang membagi duit 3 juta itu tadi. Ini sama pada sedekah. Kurban ini bersedekah, nang membagi duit tadi bersedekah juga. Cuma waktunya nang di 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 lebih afdol nang duit 3 juta ditukarkan ke kambing, atau duit 3 juta bersamaan nukar sapi orang betujuh lalu disembali disedekahkan, hibat nang itu ketimbang nang berbagi-bagi duit 3 juta lawan nang menukar kambing 3 juta atau nukar sapi 3 juta tadi. Di pintangan abdolnya. Nah, nang menjadi pertanyaan kita, arti abdol itu nang apa? Arti abdol nang itu aksaru sawaban, banyak pahalanya. Jadi tak banyak pahala menukar kambing atau sapi 3 juta bersamaan betujuh, atau menukar kambing sorangan 3 juta disembelih lalu dibagi-bagi, tak banyak itu pahalanya ketimbang nang istilahnya duit itu tadi dibagi kadir 100, haidir 100, audit 100, Rizki 100, si Hamidi 100, ya sama pada 100 nih 30 orang 3 juta. Nah, di 30 orang 3 juta menukar kambing sekung 3 juta, atau nukar sapi betujuh bersamaan 3 juta tadi 21 juta. Cuman yang 3 juta tadi dibentuk ke benda hewan yang disembelih gandal itu pahalanya pada nang berbagi duit 3 juta gitu tadi. Cuma waktunya di 10 Zulhijjah hari raya, imbah nang misalnya sembahyangan hari tasyrik 11, 12, 13.
Lain pada itu, lain lagi deh kisahnya. Karena kada bicara masalah pahala fadilat kurban. Pahala fadilat kurban. Bermula hasil perkataan yang tersebut di dalam tuhfah bahwasanya yang dikehendaki dengan ahlul bait pada bab kurban itu 3 ihtimal. Artinya boleh jadi. Kan di sini tadi nih. Di sini tadi sunnat kifayah dalam sebuah rumah. Sunnat kifayah dalam sebuah rumah. Dan itu di sini ada 3 persepsi pendapat atau ada 3 muhtamil yang dimaksud di dalam ahlul bait tadi. Maka muhtamil yang dikehendaki dengan ahlul bait di sini seperti yang dikehendaki dengan dia pada babul waqti, yaitu segala qarabatnya daripada laki-laki dan perempuan, dan yaitulah yang muwafaqah, maksudnya yang mencocoki dengan perkataan yang terdahulu, bahwasanya ahlul bait yang berbilang mereka itu adalah kurban itu sunnat kifayah. Nah, yang dimaksud isinya ahlul bait tadi, kerabat tadi, orang nang ada hubungan dekat seperti anak lawan kuitan, seperti dangsanak lawan badangsana, seperti cucu. Nah, itu termasuk kerabat ngarannya nang itu yang dimaksud ahlul bait tadi, kerabat gitu tadi. Nah, jadi nang sarumahan gitu tadi, istilahnya umma lawan abah, imbah itu anak, imbah itu cucu, minanto pang guru jar, kayaknya dulu minanto nih ini. Enya kan nang ada hubungan terdekat nang itu, suami istri, imbah itu anak, imbah itu cucu, imbah itu buyut. Nah itu kan termasuk kerabat. Nah itu masuk kerabat. Cuma ada nang minanto ini keluarga. Cuma nang kerabat itu kan ada hubungan nasab, keturunan, darah. Nah itu sini yang masuk sunnat kifayah. Dan jika tiada berbilang mereka itu, maka yaitu sunnat ain. Dengan perkataan yang terdahulu bahwasanya ahlul bait yang berbilang mereka itu adalah kurban, itu sunnat kifayah. Dan jika tiada berbilang mereka itu, maka yaitulah sunnat ain. Dan makna keadaan kurban itu sunnat kifayah seperti keadaannya disunnatkan ia bagi tiap-tiap daripada ahlul bait, yaitu gugur, tuntut dengan perbuatan yang lainnya. Nah, yang maksud sunat kifayah nang itu, ketika salah saikung sarumah tadi ada nang menggawi, maka tuntutan sunat kepada nang sarumahan itu tadi sudah gugur. Sama orang nang meninggal dunia, maka seluruh orang nang di kampung itu yaitu wajib untuk melaksanakan mulai dari memandikan hingga mengapan dan mengubur. Cuma nang fardu ainnya itu adalah memandikannya nang itu. Itu sebertahun sekampungan dituntut. Tapi pada ketika ada nang menggawi, saikung aja nang di kampung itu menggawi, maka nang lain ini sudah kada dituntut hukum fardunya nang itu tadi. Nah, sama lawan nang berkorban nang ini sunat hukumnya, sunat kifayah bagi sakarabat sarumahan. Tapi ketika ada nang menggawi dalam sarumahan saikung, maka tuntutan sunat di dalam ahlul bait keluarga tadi gugurlah sudah. Cuman kalaunya istilahnya ada nang menggawi, masing-masing berdataan itu sunat.
muakkadah. Jangan juga karena banggapan kami sudah aja berkorban. Siapa? Abah semalam. Lalu kada berkorban lagi. Amunnya bebinian ditukarakan ke ginco duitnya. Ditukarakan ke sandal, ditukarakan ke sarudung. Maka ginconya nang harga 500.000 nang itu 2 bulan badi palitakan gak ada hilang. Karena ujar nih, maka ada kan ujar guru Ibrahim pulangan. Kita biarkan berkorban lagi aja, sudah gugur sunatnya nang itu. Kenapa? Abah pang sudah berkorban jar. Nah, kada. Maksudnya tuntutan kifayahnya nang itu, amun melaksanakannya nang itu dituntut aja semuaan. Semua rumah, seisi rumah. Ini kada jelas benar nih, habisnya kadir karena bulik. Berkorban angsa kayak guru jarna. Jika tiada berbilang, disunatkan ia bagi tiap-tiap daripada ahlul bait yaitu gugur tuntut dengan perbuatan yang lainnya, bukan hasil pahala bagi orang yang tiada mengerjakan dia. Itu kan perhatikanlah. Misalnya tadi, anggaplah misalnya kayak Nini tadi nih, orangnya di serumah 21 nang menggawi kaya aja sorangan, nang menggawi kaya aja sorangan. Memang tuntutan sunat berkorban nang itu lawan nang ada ini gugur sudah karena digawi kaya, tapi pahalanya kada dapat. Cuman tuntutan sunat gitu tadi kadang gugur sudah digawe kaya sorangan, tapi pahala berkorban tadi belum. Pahalanya bagi orang yang tiada mengerjakan dia adalah bandingan seperti sembahyang jenazah jua. Maka barang siapa berkorban dengan seekor kambing, jatuhlah kurbannya itu bagi dirinya. Perhatikan. Jadi dalam sarumahan tadi ada nang menggawinya pulangan saikong kambing aja. Nah, maka tuntutan bakurban itu tadi jatuh lawan nang menggawi saikong kambing itu tadi. Ada bagi nang lain ini, kada lagi masih dituntut untuk bakurban. Cuma sunatnya nang itu sudah jatuh lawan nang digawi nang sorangan ini tadi. Nah, jadi masih aja amunnya kada kawa isinya bakurban itu bang sudah. Misalnya takdir nih, orang kita Banjar itu kehidupan nang ini sapa matok sapa ngiki. Besokan begawi kamarian ditukarakan, besok mengiki pulangan. Jadi kada kawa anak mukaran itu tadi. Cuma tuntutan sunatnya tadi sudah gugur dilakukan oleh seseorang dalam rumah tadi. Adapun isinya tuntutan bakurbannya nang berataan tadi nang seorang anak mega ini pang jatuh sudahnya. Bagi dirinya dan hasillah pahalanya baginya jua, tiada gugur tuntut dengan korban itu daripada ahli baitnya. Jadi pahalanya asan sidin bang, inya saikongannya kambingnya, amunnya sapi batujo, enggak punya sapi. Nah, jadi amunnya sapi, misalnya ini nih, orangnya 21, lalu kai berkorban sapi saikong, ujar kai, nini saikong, midah saikong, si asol saikong, nang mana disambati nang itu aja nang, nang isanya
tuntutan bakorbannya tadi gugur nang 7 tadi, sisanya nang 14 nang itu kaina dipintangan tuntutan menggawe, cuman dipintangan sunat kepayahan itu sudah gugur. Jadi saya kong sakit tadi bertaan pintangan sunatnya nang itu, amun nang tuntutan isinya untuk bakorbannya itu masih lagi nang 14 ini dituntut. Tuh. Cuman nang 7 ini gugur sudah. Amunnya sapi, dan tiada hasil pahala bagi sekalian mereka itu melainkan apabila diniatkan bersekutu. Nang lain ini kada dapat pahala nang lain ini apabila kada diniatakan bersamaan. Misalnya kayak tadi menyembelih sapi sekong, tapi siding kada menyatakan asal nang ba 6, maka kada dapat. Tapi amunnya jar kae, nah sekong sapi ini kita betujuh karena siano, maka nang ba 6 ini dapat. Eta amunnya lebih pada betujuh kada kawa. Kada kawa lebih pada betujuh. Karena sekong sapi itu betujuh, kambing misalnya diulah beretaan. Kada kawa, kambing diulah beretaan. Andai kata secara akal aja kambing sekong ditunggang betujuh lumpuh. Dalam bisa kambing sekong dibocorang betujuh di mana? Itu kambing, amunnya sapi betujuh. Ini sapi ditunggang orang 21 mati. Apalagi sekong sapi sekampungan nang menunggang. Sakampungan nang menunggang sekong sapi. Yuk kadir. Melainkan apabila diniatkan bersekutu, artinya bersamaan ya dengan mereka itu pahalanya. Bermula tasrih fuqaha, artinya penjelasan fuqaha dengan mengatakan sunat berkurban bagi tiap-tiap seorang daripada ahlil bait itu menegakkan ia akan bahwa yang dikehendaki dengan ahlul bait itu segala mereka itu yang mahjur, yakni yang ditegakkan. Nah, jadi penjelasan ulama sunat perorangan di dalam sakeluarga itu menggawi sunat di dalam perorangan orang 21 selama tadi sunat sekong bertaan menggawi itu dalam tasrih keterangan ulama. Nah, nang itulah semacam nang dimaksud istilahnya nang ahlil bait tadi, nang dimaksud dengan ahlil bait itu, dan muhtamil pula bahwa yang dikehendakinya dengan ahlul bait di sini barang yang menghimpunkan akan mereka itu nafkah seorang yang memberi nafkah ia akan mereka itu, dan jikalau dengan karena Allah sekalipun, maka ihtimal inilah yang disahihkan akan dia oleh Syihab Ramli di dalam Hasyiah Syarah Raud. Nah, nangkene pendapat nang kedua nang dimaksud ahlul bait ini tadi orang nang wajib diungkusi. Siapa orang nang wajib diungkusi? Anak nang belum baligh atau anak nang dalam keadaan lemah. Artinya orangnya apa ya bahasa kita lah, ini mohon maaf kadang anonim, kadang menistakan seseorang. Kami ada bisi keluarga patuhan, kada keluarga kada patuhan di sebarang jaman lanranan. Nah, nang itu nang dimaksud isanya nang ahlul bait tadi kan, nang itu wajib diungkusi sekalipun inya sudah balik dewasa. Orangnya kada kau apa-apa,
Nah, makanan itu yang dimaksud dengan ahlul bait tadi. Nah, jadi saya kung hajikin ada nang menggawe, maka nang kada kau bapa ini tadi, inya sudah jatuh sudahnya. Sudah jatuh gugur tuntutan untuk sunat berkorban tadi. Nah, ini nang dimaksud oleh nang ahlul bait tadi, dan ini disahihkan, dibenarkan oleh para ulama. Dan muhtamil pula bahwasanya yang dikandai dengan ahlul bait di sini segala mereka yang diam, mereka itu di dalam suatu rumah. Nah, itu tadi nang ini tadi nang jadi kita tadi nang dimaksud ada juga nang maham yang dimaksud ahlul bait itu nang sarumah. Amun nang kada sarumah kada ahlul bait. Ada juga nang kayak gitu nang memaham dah nang dimaksud ahlul bait tadi. Dan jika tiada ada antara mereka itu kerabat sekalipun. Nah, ini termasuk bini. Sarumah itu minanto tadi salah. Nang jar ini tadi nih. Nah, termasuk minanto. Nah, ini karena inya sarumah, maka itu termasuk kerabat juga tadi. Artinya orang nang deket gitu. Orang nang deketnya nang dimaksud kerabat ini nang ada hubungan keturunan. Nah, jadi termasuk itu tadi minanto tadi, kaninya serumah itu termasuk ahlul bait juga sekalipun atasnya ihtimal. Inilah menyimpunkan Syekh Ibnu Hajar di dalam syarah Irsyad dan yang telah berlaku atas Syekh Tablawi. Kata Sayyid Umar sayugianya bahwa ada ia yang diperpegangi atasnya jika berkata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah bahwa ihtimal ini jauh ia sekalipun. Nah, ini kalau isinya Sayyid Umar ujar sidin, karena banyak pendapat muhtamil tadi, maka sayunya kita harus ada nang diperpegangi pendapat nang mana daripada salah satu nang itu tadi. Nah, itu jangan asal nang kadang kita kada ada pendapat, kada ada pegangan, asal aja itu. Jadi harus ada pegangan kita salah satu. Dan tiada wajib kurban itu melainkan dengan nazar seperti katanya lillahi alayya an ubiya bihadhihi. Artinya karena Allah Ta'ala wajib atasku berkurban dengan kambing ini umpamanya, atau dengan ta'yin seperti dikatanya hadhi ubiyah, artinya inilah kurban, atau dengan katanya ja'atuha ubiyatan. Jadi ujar sidin maka ringkasnya kene kurban itu kada wajib selama kada benazar. Itu selama kada benazar. Amunnya benazar jadi wajib kurban yang itu tadi. Misalnya amun aku kena punah hutang, rumah ganal, itu hidup istilahnya nyaman, maka karena aku hendak berkurban. Ketika hutang punah, rumah ganal, hidup nyaman, itu wajib berkurban. Amunnya kada berkurban, nya wajib ini bila digawi berpahala, kada digawi berdosa. Bila digawi berpahala, kada digawi berdosa. Itu wajib. Inya benazar. Atau misalnya si Aisyah di benazar nih, amunnya jadikan aku jar. Maka aku nak berkorban. Ketika jadi wajib berkorban Aisyah. Saya kong kambing barangnya kada kawahadangan. Nah, itu korbannya wajib. Nah, karena nang korban wajib, nang korban sunat itu kan ada karena bicaranya karena nang korban wajib, nang sunat.
artinya kujadikan akan dia kurban, maka dengan lafaz yang tersebut itu jadilah kurban dengan umpama kambing itu wajib, karena hilang miliknya daripada dengan nadar dan ta'yin. Lagi ku ulangin coba bang. Dan tiada wajib kurban itu melainkan dengan nadar, seperti dikatanya lillahi alayya an udhiya bihadhihi, artinya karena Allah wajib atasku berkurban dengan kambing ini umpamanya, atau dengan ta'yin dengan kambing ini titik di situlah, titik di situ, titik umpamanya. Nah, jadi jadinya lillah, karena Allah lah atasku berkurban, atau nang sebetulnya bahasa kita karena ini, karena itu, karena ini, karena itu. Nah, maka itu nadar. Dan ketika istilahnya terwujud nang karena ini, karena itunya tadi, maka kurbannya itu menjadi wajib. Atau nang sebutingnya nih dengan ta'yin. Nah, ta'yin itu pernyataan atau dinyatakan, pernyataan. Seperti dikatanya, amun bahasa Arabnya hadhihi udhiyatun, bermula ini, inilah kurban, atau dikatanya ja'altuha udhiyatan, aku jadikan akan dia kurban. Maka dengan lafaz yang tersebut itu jadilah kurban dengan umpama kambing itu wajib. Paham juga? Atau contohnya kayak ini, misalnya pian yang membawa kambing atau membawa sapi, membawa kambing atau membawa sapi berjalan, lalu ditakoni orang atau pian yang bersuara, kambing ini kambing kurban, sapi ini sapi kurban. Bukan nang sapi untuk disembelih aja kada. Kambing ini adalah kambing kurban, sapi kurban. Nah, maka kambing dan sapi itu sudah menjadi kurban wajib, kada kurban sunat lagi. Oleh karena pernyataan kalimat itu tadi. Cakanya istilahnya mbahnya di bawah sudah karena hari raya sembelih. Nah, nang itu kurbannya kurban sunat. Kada ada ta'yin. Tidak ada pernyataan. Kira-kira paham juga yang inilah. Jadi ini akibat pemandiran, bahasa kitanya tuh akibat lafaznya pikih ini pemandiran lawan cara. Apabila pemandiran yang ini istilahnya seperti ini, maka seperti itu hukumnya. Apabila seperti itulah hukumnya. Tergantung pemandiran pikih yang ini dan perbuatan. Ujiannya tadi kambing ini aku jadikan kurban, maka ini sudah kada kawa diganti-ganti lagi, wajib dikurban. Itu kada kawa dialih-alihkan lagi, wajib dikurban, karena dinyatakannya, ditentukannya sebagai binatang kurban. Bapang dimapa supaya itu kada menjadi kurban wajib. Nah, ketika membawa ada orang batakon, asan apa? Asan disumbalih. Jadi ketika karena 10 Zulhijjah boleh hari raya, bolehkan sembayangan, sumbalih, niatnya kurban. Nah itu. Jadi hati-hati bahasanya ini kalimat nang ini ucapan nang ini jangan sampai ta'yin dinyatakan bisa menjadi wajib karena maka wajib ini bilanya digawi berpahala ditinggalkan berdosa. Nah nang itu ngarannya dengan sebab ta'yin, karena hilang miliknya daripadanya dengan nazar.
dan takyin, maka wajib atasnya menyembelih dia dan tiada harus baginya mentasarrufkan dia dengan umpama dijual atau digantikannya dengan yang lain. Kada boleh lagi neng ini diapa-apai, harus disumbelih pang kada kau dihurupakan dari diapai. Dan jikalau dengan yang terlebih baik daripadanya sekalipun. Nah, misalnya tadi membawa kambing atau membawa sapi. Oh, jorang kemana membawa asan apa? Ke Blok D membawa asan bakurban. Nah, itu sudah wajib, sudah itu disembelih. Sekalinya, sekali sehari dua hari, ada sapi yang lebih baik lagi, konol, bagus, lalu hendak dirupakan, kada boleh. Itu sudah wajib disembelih nih kita. Apalagi karena sudah jadi korban wajib nih itu. Dan hanya saja tiada hilang milik seorang daripada sahaya yang dinadarkannya dengan katanya wajib atasku memerdekakan dia, melainkan dengan memerdekakan dia. Ini kisah budak. Dan jika wajib atasnya memerdekakan dan haram menjual dia dahulu daripada memerdekakan dia sekalian, karena bahwasanya milik daripada yang bernadar itu berpindah ia daripadanya kepada sekalian orang miskin, dan kekal mereka itu memiliki dia. Inilah perhatikan, ketika kurban itu menjadi wajib, ketika kurban itu nadar, maka seluruh daging kurban itu tadi itu mutlak menjadi milik orang miskin. Kita kadang lagi mengambil sekibit-kibit, amunnya nang sunat tadi kita kawah aja anak memakan, kita kawah aja anak makan. Amunnya nang wajib tadi kada kawah makan lagi kita. Habis semuaan diberikan kepada orang yang mustahik menerimanya. Di antaranya orang yang mustahik menerima adalah orang yang miskin. Apabila korban itu korban wajib, kadang kalau kita anak meminta sekibit-kibit makan karena sebab nadar itu tadi, atau sebab kita nyatakan ketika orang betakon itu tadi. Nah, jadi amun orang betakon nasan apa menukar asan disumbelih. Amunnya asan apa menukar asan bakurban. Itu sudah wajib dikurban. Dan bagi semuaan jangan hendak memakan-makan lagi dah. Entah karena jadi kurban wajib. Amunnya nang tadi asan apa? Asan disumbelih. Begitu sampai pada tanggal 10 Zulhijjah boleh sembahyang sembelih dengan niat bakurban. Nah, sunat kita 4 memakan, mencari daging nang baik. Itu. Amunnya nang tadi asan apa? Asan bakurban. Itu wajib sudah disembelih dan itu milik orang fakir dan miskin semuaan. Pindah sudah. Daripada sahaya daripada yang dinadarkannya dengan katanya wajib atas memerdekakan, dan haram menjual dia dahulu daripada memerdekakan sekalian, karena bahwasanya itu milik kurban yang dinadarkan itu berpindah ia daripada pada sekalian itu pada sekalian miskin. Jadi milik orang miskin semuaan, dan kekal mereka itu memiliki dia kemudian daripada menyembelih dia, kemudian daripada menyembelih dia. Lagi nah, ini kan perhatikan. Membawa sapi. Asan apa? Asan bakurban. Selama belum disembelih itu masih ampun kita.
Begitu disembelih itu sudah kena kita lagi. Ampun orang miskin. Dagingnya itu tadi. Maka wajib diberikan kepada orang yang mustahik, nah itu tadi, orang miskin. Jangan lupa misalnya aku bekorban, tapi sudah bagi, tapi yang saya asli membeli pulang dagingnya tuh aku bisa aku makan. Enggak ada apa-apa. Kan diberikan ke sini, nanti mau masuk ini, Enggak ada apa-apa. Ada seorang memakan, seorang mambil, ada berian orang. Berian. Sudah diberikan. Sudah berian gitu. Berian orang. Nang kada boleh itu mengambil seorang. Imba disembelih, disisil 2 kilo dibawa ke rumah. Ampun seorang. Nang wajib itu nang korban wajib. Korban. Bersalahan milik pada saya, tiada berpindah ia, kemudian daripada memerdekakan kepada seorang jua pun, hanya adalah ia hilang sekali-kali, dan apabila disembelih akan korban yang wajib, atau wajiblah mensedekahkan dengan sekalian suku-sukunya seperti barang yang lagi akan datang kenyataannya. Nah ini wajib. Napa nang wajib? Wajib atau anaknya wajiblah mensedekahkan dengan sekalian suku-suku barang yang lagi akan datang. Jadi wajib memberikan seluruh binatang nang di kurbannya gitu tadi diberikan karena itu kurbannya kurban wajib atau kurban nadar. Sedikit lagi lah, jam berapa sekarang sudah kita ini? Kira-kira minggu dudi nih, minggu dudinya kan minggu ketiga ada sampat, hanya jam 3 pas belum asar lagi. Syahdan, bahwasanya kambing atau barang sebagainya dibeli akan dia oleh seseorang dengan qasad kurban, dengan qasad kurban. Coba kita pahami beritaan. Dijaga. Syahdan, bahwasanya kambing atau barang sebagainya, termasuk sapi, termasuk hadangan, termasuk unta. Yang dibeli akan dia oleh seseorang dengan qasad. Perhatikan, dengan qasad artinya dengan maksud, dengan tujuan, dengan qasad, dengan maksud tujuan kurban. Tujuan qasad itu di mana? Dalam hati, di dalam hati. Qasad tujuan untuk berkorban. Apabila ditanya orang akan dia, maksudnya apa? Ditakoni orang. Apabila ditanya orang akan dia, binatang nang ditukar tadi, orang mana kuni? Padahal kambing itu artinya tentang keadaan perihal kambing itu ditakoni orang menakuni. Ada kita tadi menukar dengan qasad, maksud, tujuan untuk berkorban. Imba itu orang menakuni tentang hal perihal keadaan kambing nang dibawa atau sapi nang dibawa tadi, maka dijawabnya akan dia dengan katanya bahwa kambing ini kambing kurban. Itulah orang menakuni tentang keadaan kambing ini, kambing apa? Nesa apa nih ini? Menurut anda, jadinya kambing kurban. Ini menjawab kita.
pada maksud hati ini anak berkorban. Cuma ketika orang manakuni ujar ini kambing korban di mana itu dimontong. Kalau nang tadi dimontong ada di hati waktu berjalan anak menukar di hati aja, di hati bermaksud mengkosot untuk berkorban, tapi kada dimontong. Begitu ditakoni orang tentang perihal keadaan kambing nang dibuang itu tadi, kenapa kurban? Ujar menjawab, minta ditakoni orang menjawab kurban. Niscaya jadilah kambing itu kurban wajib. Nah, jadi kambing nang dibawa kan binatang itu apa? Jadi apa? Kurban wajib. Jadinya kan dengan apa? Dengan takyin, dengan dinyatakan. Dengan sebab takyin dinyatakan. Nang maulah jadi wajib itu karena dinyatakan gitu tadi, Pak. Cakannya istilahnya kada dinyatakan kurban, kada jadi wajib. Cuman sunat. Kita ulangi ulangan ya. Bacanya lagi syahdan bahwasanya kambing atau barang sebagainya yang dibeli akan dia oleh seseorang dengan qasad kurban. Arti qasadnya itu tujuan, kehendak adalah dimontong, kadada hanya di hati. Tujuannya untuk berkurban di hati. Terus apabila ditanya orang akan dia kambing itu tadi nih, padahal kambing artinya keadaan kambing itu tadi, maka dijawabnya akan dia dengan katanya, jawabannya nih bahwa kambing ini kambing kurban. Muntung nang bersuara, ada tadi hati nang bersuara. Nah, niscaya jadilah kambing itu kurban wajib dengan sebab takyin dinyatakan, maka wajiblah atasnya menyembelih dia dan mensedekahkan sekalian suku-sukunya. Wajib itu disembelih, kada kau dia apa-apa lagi. Dihurufakan kada kawa, andai kata hurufannya lebih baik lagi, nah itu bang sudah. Nah, lawan wajib disedekahkan sebukuan, kada boleh lagi di mahkamah diambil. Karena apa? Karena jadi kurban wajib. Nah, jadi jangan hendak memakan lagi, karena sudah sampai jadi kurban wajib. Dan haram atasnya memakan sesuatu daripada dagingnya. Haram hukumnya memakan sesuatu daripada dagingnya. Karena tadi apa? Karena kurban wajib. Nang maulah wajib itu tepang tadi disuarakan, dimuntung, cakanya nang di hati aja menukar kambing, menukar sapi dengan maksud kosot tujuan untuk berkorban. Ketika ditakoni orang asal apa disembelih, dan kurbannya apabila waktu manatak menyembelih itu tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inna hadhi udhiyata siano. Fataqabbal hadamuha bilahmihim. Itu tak lagi. Kada ada diucapkan apa? Kurban kada ada. Hanya lafaz penyembelihan itulah udhiyah kurban. Nah, nang itu sunat kurbannya kada wajib. Dan boleh memakan, mengambil. Amun nang ujar tadi ditakoni asal kurban, bahkan ini dinyatakan ini panang kurban nanon kambing nang kurban. Nah, maka menjadi wajib sudah. Itu. Jangan lagi anak meminta-minta, anak mengambil. Sayugianya dan mensedekahkan sekalian suku-sukunya, dan haram atasnya memakan suatu daripada dagingnya. Sayugianya hendaklah kita ketahui akan masalah ini. Nah, ujar Datuk Kelampaiannya
sayugianya hendaklah kita ketahui masalah ini. Jangan sampai kada tahu masalah ini. Jangan sampai kada tahu. Nang dipintakan sini jangan sampai kada tahu antara nang kurban wajib dengan kurban sunat. Nang maulah cuman pada hukum asal usulnya nang itu kurban itulah hukumnya sunat muakkadah. Tapi apabila ketika dinyatakan takyin ini kurban, ini istilahnya udhiyah, maka menjadi kurban wajib. Dan ketika itu menjadi kurban wajib, kada boleh dihurupakan, kada dilupai, wajib disembelih dan wajib disedekahkan seluruh suku-sukunya nang itu. Panakawa lagi nak dimakan. Nah ujadatu kelampayan sayugianya ketahui akan masalah ini. Karena yang demikian itu telah jatuh ia pada kebanyakan daripada segala orang awam. Nah jadi terpakaian nang kain itu tadi itu kebanyakan jatuh kepada orang awam nang kayak kita kada tahu ini. Orang kita kada tahu ini mbaknya menukar di bawah ya asal kurban. Kita orang awam kada tahu, dikira itu biasa ya sudah. Padahal itu ada bermasalah dalam hukum. Masalahnya wajib dengan sunat. Itu masalahnya dengan sunat. Ini ujadatu kelampayan wajib di sini sayugiannya untuk mengetahui yang demikian itu, karena itu sidin daripada segala orang awam. Sambungannya perhatikan, sambungannya yang berkata mereka itu tatkala ditanya orang, ketika ditakuni orang pasti menyahuti, kada menyatu menjurung sumbungnya. Ada yang lihat dengan itu. Berjurang sumbungnya. Eta. Lagi orang awam yang berkata mereka itu tatkala ditanya orang bahwa kambing ini kambing kurban, padahal jahil, artinya itu kada tahu. Nah panang kada tahu, mereka itu akan dia padahal jahil mereka itu akan hukum yang hasil daripada perkataan yang tersebut itu. Nah, kita kada tahu nang ucapan kita tadi nang perkataan kita kada tahu bahwa itu menjadi hukum antara wajib lawan sunat. Kita kada tahu. Nah, kebanyakan itu jisirin orang nang awam nang kita kada tahu nang ini. Kalimat ucapan kita nang ditakoni orang nang itu kita kada tahu itu menjadi hukum antara wajib lawan sunat. Dan disangka, sambungannya dan disangka oleh mereka itu bahwasanya kambing itu kurban sunat juga. Disangka kambing nang itu sunat kurbannya, disangka sunat, maka dimakanlah oleh mereka itu suatu daripada dagingnya. Karena itu dianggap sunat, maka dimakan kambing yang itu tadi. Padahal kada tahu kita yang itu kenapa jadi wajib. Dan terkadang tiada disembelih oleh mereka itu akan dia, hanya ditasarrufkan oleh mereka itu. Nah terkadang ada disembelihnya dihurupakan. Misalnya menukar, karena isinya kurang bagus kah dirupakan anda bagus, atau isinya menukar bagus benar gini, jadi ulah bibit aja gini jar, kada jadi sumbernya dirupakan lain.
Padahal kada boleh. Karena sudah dinyatakan yang ini nah. Ngapa jangan apa berkorban. Padahal sudah kada lagi wajib disembelih, wajib disedekahkan seluruh daging-dagingnya neng itu. Kada boleh hendak ditinggal-tinggal diapai. Oleh mereka itu dengan dijual atau diganti dengan yang lain, maka demikian itu khata'un, tersalah. Jadi hukumnya itu salah, tak salah hukumnya, jadinya hukumnya tersalah. Bermula tiada memadai korban itu pada segala binatang melainkan na'am. Situ jangan akan datang ke sambungannya. Nah, insyaallah lah Rabu akan datang. Rabu akan datang tanggal berapa? Rabu akan datang. Ini tanggal berapa ya? 20 Rabu. Tanggal 20. Yang sudah meninggal tempat lagi itu karena wasiat, tergantung wasiat. Pokoknya Rabu Dudi kita selambat-lambatnya karena sampai tuntung kita. Abang Rabu Dudinya kok pernah keadaan semalam raya. Nah, situ dulu lah. Al-Fatihah. Auzubillah.